so ndinethemba loba siyafana umbala wethu kuyafana ngoba ke yabo otherwise I hope sinezakho sisebenzisa okay sisebenzisa ke alright ke umbuzo wami ufuna makeup like natural okanye ufuna kubonakala
ibisiphele. Ndifake iprime yam, ndambise, ndambisa bebutsi esidleleni esilevini apha esilevini sakho, udambisa apha esilevini sakho, isilevu, then ke ngoku ya noko ndikudambisa ebusweni bonke kuyavakala masithi apha, yabona uba nawo ukwazi ndizofikelela apho that way ndikudambise, yabona. Otherwise alright sanobright. Okay, ke masenze i-foundation. Ndizofaka le, yabona, ke ndizofaka enzo, then ke ngoku ndikude masiyivale, ndiyacinga kwanele. Alright, ufuna i-beauty blender okanye siqale ngebrush, qale ngebrush then i-beauty blender. Ndambise asithi lapha epulo. Batsuka amehlo. Okay, kwelinye icala. Apha esilevini. Kuyenzeka kakuhle. Bunze right bunze. Masenze nge-beauty blender ke ngesipidi before isenza. Kumele ndifake i-fixing spray. Okay. Alright, ke mase. Okay, kwelicala. Okay. Ish.